Aled Williams di'r enw i, dwi'n rheolwr gofal yn Seren Ffestiniog. Elusen ydi Seren. Da ni wedi yn lleoli Mlaenau Ffestiniog. Da ni'n cynnig cefnogaeth i bobl yma yn abledda dysgu a corfforol. Da ni yn cynnig cyfleoedd gwaith, cyfleoedd hyfforddi i'r unigolion yma, a da ni yna i wella'u bwyd nhw mewn bob ffordd bosib. Mae'r Gymraeg yn bwysig iawn i Seren. Da ni'n gwmni hollol Gymraeg. Da ni yn gwneud bob dim yn y Gymraeg. Mae'r iaith dyddiol ni, pawb o fewn y cwmni, mwy na lai yn y Gymraeg. Mae gennym ni 95% o gweithwyr ni yn Gymraeg iaith gyntaf. Mae gennym ni 5% ar ôl yn dysgu Cymraeg neu mynd ar gyrsiau Cymraeg. Yr bobl da ni'n cefnogi yn 83% yn Gymraeg, felly mae'n bwysig iawn bod ni'n gallu cynnig yr iaith Gymraeg i bawb, unigolion heb gor'o mynd i chwilio. Lle bod ni'n gor'o newid dim byd iddyn nhw, rhaid ni siŵr bod ni'n gallu rhoi yr iaith yna ar y blat iddyn nhw, bod nhw'n gor'o gofyn amdano fo. Da ni'n eisiau nhw ofyn i gael yr iaith, da ni'n eisiau'r iaith fod yna iddyn nhw drwy'r adeg. So da ni'n rhoi pwyslais mawr ar iaith Gymraeg o fewn Seren. O fewn Seren, da ni'n cefnogi yn gweithwyr i ddefnyddio'r Cymraeg wrth siarad Cymraeg hefo nhw, gymaint o gada ni'n gallu wneud. Da ni hefyd yn cynnig hyfforddiant ar-lein, hyfforddiant dros yr haf, felly. A da ni dal yn chwilio am hyfforddiant, actifly chwilio am hyfforddiant mewn ffordd, sydd yn fwy bespoc. Yn Seren, yn dweud wrth gyflogwyr eraill, y buddion o defnyddio'r Gymraeg o fewn eich cwmni. Mae'n eang a dweud y gwir, os da chi'n tynnu'r gymuned Gymraeg i mewn eich cwmni, da chi'n ehangu eich cwsmar a dweud y gwir. Mae bobl Cymraeg yn mynd i ddefnyddio eich busnes chi ddipyn mwy os da chi'n cynnig pethau o fewn y Gymraeg. Mae'n helpu'r gymuned leol, da chi'n gwneud defnydd o'r iaith leol. A da chi o fewn Cymru, mae'n bwysig iawn i ni fel Cymru gael yr adnodd yna o fewn bob un busnes yng Nghymru. So mae'r cefnogaeth da ni wedi gael yn Seren gan busnes at Llyndrillo Menai wedi bod yn eang a dweud y gwir, mae wedi bod yn hynod o dda o ran pan mae staff ni'n cael unrhyw hyfforddiant yna, da ni'n cael aseswr Cymraeg yn cyfathrebu hefo ni, cyfathrebu efo staff ni, da ni'n cael ei bob dim drwy'r Gymraeg. Ac wrth gwrs mae'r darpariaeth yma ar gael i gyflogwyr eraill, a mae'n bwysig iawn bod y cyflogwyr yn cymeryd mantais o'r darpariaeth yma, o'r hyfforddiant yma, cos mae o werth i gael.